Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman pencinta herbal, bagaimana kabar Anda? Kembali lagi bersama saya di channel Ramuan Obat Kuno. Teman-teman, beberapa masalah pernafasan yang kerap kali muncul adalah batuk, sesak napas, dan asma. Beberapa masalah ini bisa saja muncul dengan adanya gangguan pernafasan atau paru-paru. Terkadang masalah ini dapat muncul dengan adanya kotoran dan lendir tersimpan di paru-paru. Dan bagi Anda yang mengalami batuk, sesak napas, dan asma, jangan khawatir, sebab saya akan memberi tipsnya dengan cara yang sangat mudah dan sederhana. Untuk bagaimana cara pembuatannya akan saya jelaskan secara detail, tetapi teman-teman jangan lupa untuk menekan tombol subscribe, like, dan tanda loncengnya supaya teman-teman tidak ketinggalan informasi terbaru dan terupdate dari channel kami. Setelah itu kita potong-potong bawang putihnya. Bawang putih ini mengandung alisin yang bekerja sebagai antibiotik dan yang bisa mengatasi infeksi pernafasan yang menyumbat paru-paru. Dan jika sudah kita potong-potong bawang putihnya, kita masukkan ke dalam panci. Selanjutnya kita masukkan kayu manis 2-3 cm. Kemudian kita tambahkan air 1,5 gelas. Kemudian kita rebus hingga mendidih, aromanya keluar dan airnya menyusut hingga 1 gelas. Nah, ramuan ini masih dalam keadaan panas dan beruap. Teman-teman bisa menggunakannya sebagai inhalasi dengan cara mengarahkan hidung ke atas panci dan kita hirup pelan-pelan. Dan jika sudah, kita masukkan ke dalam gelas. Dan ramuan ini siap kita konsumsi. Lakukan cara ini setiap hari, sehari 1 kali. Insya Allah batuk, sesak napas, dan asma akan segera sembuh. Oke teman-teman, itulah informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat dan jangan lupa teman-teman share video ini kepada teman-teman, sahabat, kerabat, saudara Anda, supaya video ini bisa tersebar luas dan lebih bermanfaat lagi untuk orang lain. Sekian dari saya, mohon maaf jika banyak salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.